Te kuulate Algoritmi on 99. episood ja täna on 30. september. Sajas saade tulemas. Sajanda saate puhul teemegi live saate ja otse ülekande Facebookis ja YouTube'is ja eetris on see siis 7. oktoobril kell 10. Kohaks on Literaat. Koguneme 9.30, koha peale muidugi ei mahu palju inimesi, 25-30 inimest, et sellega tasub olla kiire ennast sinna registreerima, aga ülejäänutega loomulikult siis kohtume jälle kord internetis, aga seekord siis just peamiselt laivis. Ja mina olen Tiit Paananen Veriffist ja minuga koos on Sergei Anikin ja Pipe Tervis. Tere kõigile. Täna teeme kahekes. Pole ammu siin saates käinud. Tere Sergei. Aga... Oled käinud siin saates. Pole ammu käinud, aga olen vahest käinud. Aa, pole ammu käinud. Ja. No iga tahes tore sind jälle näha. Me kolmekesi tuleme präänikute maalt, meil jalaspüksid magusad, kuub on magus ka. No võt, ja täna räägimegi nagu magusast ja präänikutest ja rosinatest, et meil on selleks külas ettevõtte asutaja Jaak Sarv ja ettevõtteks on Geneto. Et Jaak, saame kõigepealt tuttavaks, räägi meile, kes sa oled ja millega sa enne Genetot tegelesid. Ja tere kõigile! Mina olen siis hariduselt tarkvarainsener, olen 20 aastat tarkvara arendanud ja praegu juhin sellist ettevõtet nagu Geneto, millega me aitame inimestel kauem ja õnnelikumalt elada. Ja enne Genetot sa siis nagu algusest peale oledki professionaalne tarkvara arendaja olnud, et mis asjadega sa oled tegelenud? Ja tegelikult ma ülikooli läksin alguses füüsikat õppima. Aga kuskil teisel kursusel juba läksin tarkvara arendajana tööle sellisesse toredasse ettevõttesse nagu Microlink süsteemid ja nemad olid just müünud Vabariigi valitsusele hunniku servereid ja sülearvuteid, et saada lahti paperipakkidest laua peal ja siis avastati, et sinna juurde on tarkvara ka vaja ja siis oi, meil Tartus on just ühed tudengid tööle võetud, et paneme nemad programmeerima ja siis minu kõige esimeseks tööks oligi kõige Eesti esimese e-valitsuse programmeerimine ja kus oli kõik alates dokumendi haldusest kuni projektoriga seinale näidatavad hääletustulemusteni ja seal tegime ajaksit ajal, kui ajaks polnud veel leiutatud. Päris lahe. Ja siis pärast Microlinki, mis sinna vahele veel jäi enne kui Genetosse otsa käivad? Jaa, siis ma olin veel Regios, ehitasin mõned riiklikud geoinfosüsteemid Priiale ühe põldudergistri, siis ühe metsaregistri. Siis ma olin Playdeckis tarkvara arhitekt mõnda aega. Siis ma olen veel Stackis töötanud oma magistritöö raames suurisin Skype'i sotsiaalvõrku. Ja tegime seal, ennustasime seal ette, et ütle mulle, kes on see sõbrad ja milliseid tasulisi teenuseid nemad kasutavad ja me ütleme sulle, millised tasulisi teenuseid sina hakkad kasutama. Ja siis üks eelmine startup oli mul Transferfast, et seal tegime kiireid raha ülekandeid natukene Transferwise'i eeskujul ja... Aga kuna Seppa kiirmakse lahendas selle asja ära, siis meil see äri otsa, me püüdsime pivotida Bitcoini peale, meil isegi olid mingid päris huvitavad ideed, aga ei suutnud kuidagi investoritele seda ideed maha müüa, aga hiljem nad muidugi ütlesid, et ai poisid, te olite mingi õige soone peale, nagu täitsa ei suutnud ise ka välja mõelda, et mis asi see täpselt on. Seppaga tuleb meelde, et kui Seppa maksed tulid, siis eestlaste jaoks läksid maksed ju hoopis aeglasemaks tegelikult. See oli nagu
mis toimub , aga nüüd vist on see teatud piirini , need välkmaksed on ju uuesti taastatud . jah , et nüüd on nagu normaalseks läinud , aga sel hetkel jah , et kui me seda tegema hakkasime , siis nagu tunduski , et Eestis ju probleemi ei ole , aga mujal maailmas oli . Ülejäänud Euroopas oli see probleem oli ikkagi endiselt väga suur . Aga jah , regulatsioon jõudis meist ette ja otsustati üle-euroopaliselt see asi ära lahendada ja siis meil kadus äri ära . Just , nii , aga lähme Geneto juurde , et Jaak , et miks sa pidid selle ettevõtte tegema ? See ühtepidi on lihtsalt juhus ja kokkusattumus ja teistpidi on minu isikliku probleemi lahendamine . et 4 aastat tagasi ma just noh , nagu tarkvaraarendajad ikka , istutsin mugava tooli peal ja päev otsa arvuti taga  siis ja trenni natuke jääb väheks ja võib-olla ei söö ka kõige õigemini ja siis niiviisi see kehakaal vaikselt tõuseb . ja 4 aastat tagasi oli nagu selline olukord , kus ma kaalusin üle 100 kilo . see on , ütleme peaaegu 20 kilo rohkem kui praegu . ja ma otsustasin just endal selle asja käsile võtta ja elumuutuse teha  ja samal ajal ma otsisin ka mingit uut väljakutset , et mida teha ja siis ma rääkisin hea sõbra Priit Salumaaga Mooncascade'ist . ja siis Priit ütles , et kuule , aga tule meile , et me hakkame just ehitama geeniteadusel põhinevat toitumis- ja liikumisäppi . ja siis ma ütlesin , et noh , et see on nagu täpselt see asi , mida mul praegu vaja on , et ühtepidi lahendab mu isiklikku probleemi , teistpidi väga huvitav valdkond , geeniteadus , et Eestis on geenivaramu pikalt toimetanud ja Eestis on geeniteadus väga kõrgel tasemel . ja mis veel mind sealjuures intrigeeris , on see , et tänapäeva geeniteadus ei ole ju enam laboriteadus , vaid on puhas andmeteadus . et kõik need suured andmed , need panid kohe silmad särama ja eks ma siis üpris ruttu ütlesin sellele pakkumisele jah ja algusest peale seal juures olnud . nojah , sul oli see stack'is saadud andmete kogemus ka all , eks ju , et see oli ka kindlasti huvitav moment , aga nüüd  jaa , see on nagu , ma kui mõtlen startup'i peale , no mis on mu võimalused , eks ju , on see , et ma olen ise tehniline , on ju . A la Mark Zuckerberg on ju , kirjutan ka otsast lõpuni kõik ise algusest välja lõpuni , et . või siis ma võtan mingi ettevõtte appi , eks ju , või ma palkan need inimesed , et sinul õnnestus nagu Mooncascade'iga alustada koos , et . räägi natuke seda , et kuidas see nagu välja näeb , et kui sul on selline  kuidagi lähedal seisev arenduspartner . Tegelikult meil ongi jah , sihukene natukene teistmoodi startup , mis sai alguse sellest , et said kokku hoopis 2 ettevõtet , said kokku Mooncascade ja Sportgene , et Mooncascade teeb hästi tarkvaraarendust . Kaasa arvatud mobiiliäppe ja teistpidi Sportgene tegi geeniteste , siiamaani teevad  ja siis mõte oligi need 2 asja kokku panna . ja niiviisi me seda tegema hakkasime ja siis oligi , et kuna mina olin küll seal tehnilise juhina ja arendajana ise tiimis , aga ülejäänud tiim oli meil Mooncascade'ist outsource itud . ja selle plussid olid see , et me saime seda koormust üpris paindlikult suurendada , vähendada , kui vaja , kohe leidsime disaineri . kui vaja oli mingit muud know-how'd , siis see oli olemas , sysadminid , noh , keda sul iganes vaja on . ja me istusime ka Mooncascade'i kontoris päris mitmeid aastaid . nii et see oli sihukene hästi mugav ja hästi toimiv koostöö . Ma nüüd ei taha päris finantsdetailidesse minna , aga kas sellist koostööd on ka võimalik nagu kuidagi nii-öelda finantseerida läbi sellise ütleme . optsioonide või osaluse , et ütleme , et startup'il kohe nagu hinge kinni ei võta ,
või saad sa natuke valgust heita , et kuidas teil see on sätitud ? No meil kindlasti muuhulgas Keit , kuna ta oli ise investeerinud ka meisse , siis siis tegi ka natukene sõbralikuma hinna , kui ta võib-olla oleks teinud teisele ettevõttele , kes tänavalt tuleb kohe hinda küsima . Et see oli nagu ütleme , see üks see mudeli osa . aga meil otseselt jah , sellist sellist diili ei olnud , ma tean , et tehakse küll selliseid diile ka , et kus suur tarkvaraettevõte võtab siis , teeb tasuta tööd ja võtab hoopis osalust ettevõttes , noh nagu kaudselt oli , aga meil oli see siis täitsa juba rahalise investeeringuna oli ettevõttes sees . ja siis arveldamine oli , arveldasime lõpuks ikkagi tunde . just , just . ma küsiks Jaak äkki , et kaua te olete Genetot juba arendanud ? me oleme Genetot arendanud , olemegi nüüd ikka üle 4 aasta . 4 aastat ja kuhu te olete jõudnud , et teil on valmis nii-öelda rakendus , teil on kasutajad , kuidas see praegu toimib ? Et meil on sellel , meie teenusel on nagu kaks poolt . et me ühtepidi oleme toitumise liikumise äpp ja teistpidi me oleme geenitesti pakkuja . ja me oma klientidele teemegi geenitesti , saadame neile süljetuubi koju . Nad saadavad meile selle makstud vastusega tagasi ja siis laseme selle laborist läbi . ja sealt pealt , tänapäeval on selline tehnoloogia nagu genotüpiseerimistehnoloogia , millega me siis loeme 700 000 geenimarkerit sealt süljeproovist . ja see on sihukene hästi hea hinnakvaliteedi suhtega , et kallim tehnoloogia oleks täisgenoomi sekveneerimine . Kus me kõik 3 miljardit markerit ära loeksime . aga see on oluliselt kallim ja sellega tegelikult ei ole praktiliselt tänapäeval ka midagi peale hakata , sellepärast et enamus geenipanku , kuskohast siis . kust need mudelid tulevad , nagu meil geenivaramust ja UK biopangast . et need kasutavad ka seda genotüpiseerimistehnoloogiat . ja lisaks on see ka veel , et me siin omavahel kolmekesi oleme kõik geneetiliselt 99,9% sarnased . ja me oleme isegi šimpansiga oleme 99% sarnased . et noh , see üpris mõttetu on kõike seda 99,9% sisse skaneerida , kui sa tegelikult . on oluline ainult see , et mis meie vahel erinevat on . Kuule , Jaak , aga ma mäletan , siin oli poolteist aastat tagasi vist üleskutse , et tule anna verd ja saad geenidoonoriks ja nii edasi , eks ju . et ma tegin ka seda ja , aga nüüd võiks olla ju võimalus , et ma võtan selle 700 000 markerit ja annan lihtsalt sulle , noh . nagu , mis on juba nii-öelda ära tehtud minu jaoks , eks ju . jah . kas tegelikult me tegeleme selle poolega ka , et noh , ühtepidi siis , et sa hakkasid geenidoonoriks ja see on siis panus eelkõige teadusele , et see teadus ise areneks . ja siis see teadus areneb , selle teadustulemused lähevad siis ühtepidi riikliku meditsiinisüsteemi ja lähevad seal kasutatavaks . aga noh , riigi sees asjad teatavasti võtavad päris palju aega ja noh , siin pilootprojekte on tehtud , aga  siin võib-olla järgmine , ülejärgmine aasta jõuavad esimesed asjad perearstide töölauale . ja ka nüüd teine pool on ju , et kus see teadus siis praktiliselt kasutatavaks muutub , ongi läbi eraettevõtete . ja meie oleme siis üks esimesi ja väheseid eraettevõtteid , kes . Tartu Ülikooli geenivaramuga sellist koostööd teeb  sellist koostööd teeb , et nende andmete pealt kasutatavat mudelit me siis püüame viia praktiliselt kasutatavaks . ja tavainimesteni ja et siis esiteks me teeme seda võib-olla natukene rutem kui riiklikud süsteemid . me teeme seda võib-olla natukene teise nurga alt , et kui meditsiinisüsteemis vaadatakse nagu väga  tõsiselt ainult haigusi , siis meie vaatame ka selliseid natukene pehmemat poolt . ja muidugi selle väärtus on ka see , et meie ei piirdu ainult Eestiga , et meie vaatame ikkagi , et kuidas sedasama
teadust , mida väga tublid Eesti teadlased on teinud , et kuidas seda viia ka Eestist väljapoole mm-hmm. Aga nüüd läheks nagu arendajaid huvitava teema juurde , et mis on Genetos täna kõige suurem nii-öelda tehnoloogiline väljakutse . et ma toon siia Veriffi näite , et kui me vaatame Veriffi , kes tegeleb siis isikutuvastusega online'is , sisuliselt reaalajas . siis see väljakutse on tegelikult see , et selle isikutuvastuse sessiooni ajal tekib hästi palju andmeid ja seal on . ütleme see , kas see inimene on seesama inimene või kas need andmed , mis tema meie dokumendilt välja loeme , eks ju , on õiged ja kas keegi üritab nii-öelda esineda kellegi teisena , et see tegelikult ei ole nagu üheselt määratav , vaid see on nagu summaarne selline erinevate nii-öelda fraud'i vektorite nii-öelda sünteesitud otsus , et kas see inimene on , teeb seda , mida talt palutakse teha ja kas see on seesama inimene , keda me palusime , et ta oma isikut tuvastaks , eks ju . et see on nagu päris suur väljakutse , üksikult on iga probleem lahendatav , eks ju . noh , me suudame lugeda välja dokumentidelt andmeid , me suudame inimese video , pildi kõike analüüsida , aga kuidas see kokku panna , siis seal läheb asi päris keeruliseks , et mis on sarnane selline väljakutse Genetos ? No eks meie ka nagu tegeleme nende suurte andmetega , et needsamad andmed , mis meilt tulevad , et nende pealt on vaja siis välja arvutada inimestele riskiskoorid . Polügeensed riskiskoorid , mis mitte siis ei kasuta , ei vaata nagu ühte üksikut geenimarkerit , vaid vaatavad tuhandeid erinevaid geenimarkereid . ja noh , üks pool on siis nende riskiskooride üldse treenimine ja ehitamine , mida me siis praegu oleme teinud geenivaramu ehk Tartu Ülikooli Genoomika Instituudi abiga ja kasutades siis UK Biopanga ja Eesti geenivaramu andmeid . ja siis noh , teine pool on siis nende samade algoritmide mudelite , mis sealt on ehitatud , nende siis rakendamine päris elus , et me siis nüüd lõppkliendile arvutame neid asju välja . Siis ka nende andmete turvaline hoiustamine ja kõik see pool . et ja see on sihukene huvitav teema , et ma olen küll pika tarkvaraarenduse taustaga ja püüdsin seal ise mingisuguseid asju teha , aga seal on sihukest väga palju valdkonna spetsiifikat . et tundub küll , et mis need geeniandmed ikka on , et lõpuks on see mudel , mis me sealt ehitame , on üks lineaarse või logistilise regressiooni mudel , mis lihtsalt summeerib mingeid asju kokku . Igal geenil on üks skaal ja noh , liidame need kokku ja mis seal ikka ei ole . aga seal on nihukest hästi palju mingeid peennüansse ikkagi , et mis versiooniga mingid strandingu probleemid , midagi on puudu , mis me siis teeme , siis on . sellised tehnoloogiad nagu imputeerimine , millega siis puuduvaid geenimarkereid arvutatakse välja kõrval olevate geenimarkerite pealt . et selliseid huvitavaid väljakutseid ja seal on siis suureks abiks , kui on tiimis olemas bioinformaatik , et meil nüüd on olemas , nüüd saame natukene rutem liikuda nende asjadega ka edasi . räägi natuke andmemahtudest äkki , et ühel inimesel on mitu markerit ? 700 000 on selle genotüpiseerimistehnoloogiaga . et ja marker on , kui suur see nii-öelda info suurus on ühe markeri kohta , kui palju tal info on ? no see marker on tegelikult lihtsalt noh , tähendab niiviisi , et ta ei ole päris 1-0 , ta on , seal on 4 tähte , mida saab kasutada , need A , G , C , D-d on ju . mis tegelikult väljendavad teatud keemilisi ühendeid seal DNA sees . ja siis igas positsioonis on sul siis
kaks alleeli on ju , et kas sul on seal AA või on mingi AT või on TT . või on hoopis seal GC , GG , CC , et see on siis just see üks positsioon , noh tegelikult seal on natuke keerukusi veel , et seal . geenide sees võivad veel mingid asjad kaduma minna , vahel topelt olla , et ta on sihukene , tegelikult see . Inimese DNA on ka üks suur programm lihtsalt , mis ütleb , et millised me oleme ja iga kord pannakse see programm käima jälle , kui mõnda rakku paljundada on vaja ja , ja . ja kui te saate need markerid kätte , kust te neid saate tegelikult , kas see on mingisugune seade ? vilistab teile need tähed ? kusjuures see on päris sihuke lahe , lahe seade , mida seal laboris kasutatakse . see on sihuke kiibi tehnoloogia , et ta põhimõtteliselt lõhutakse see DNA kuidagi ära , seal midagi paljundatakse ja siis . pannakse ta sihukese chip'i peale , öeldakse chip'i tehnoloogia . mis põhimõtteliselt näeb välja , kui sa nagu kaugelt vaatad seda , nagu CD-plaat välja , et ka sihukene . vaatad valguse käest , siis on ilusat vikerkaare värvi ja siis . Siis pannakse see , need DNA jupid sinna peale ja . ja siis pildistatakse ühe masinaga sisse ja siis sealt omakorda ja veel on kõvasti andmetöötlust . aga see on nagu kõiks laboris suhteliselt ära standardiseeritud tänapäeval . et meie kasutamegi Tartu Ülikooli laborit . aga me oleme ära testinud ka ühe Taani labori  ja noh , neid laboreid on üle maailma palju ja see on nagu suhteliselt standardiseeritud ja siis me saamegi lihtsalt lõpuks sealt ühe andmefaili , kus on inimese kohta . 700 000 siis sihukest jah , tähepaari on seal sees . Kas see on TXT fail või mis ? Jaa , me kasutame Blingi formaati , aga põhimõtteliselt annab ta TXT-ks teha ja igasuguseid erinevaid formaate on veel . et noh , näiteks ongi mingi 23andMe annab sulle välja , kui sa oled seal teinud geenitesti , siis annabki sulle TXT failina välja need tulemused . ja siis te loete need kuskile andmebaasi mingi... ? jah , siis me andmebaasi ei loe , et me nagu  arvutamegi otse selle faili pealt tulemusi välja . mäletan mingi X aastat tagasi tegin seal 23andMe's selle testi ja siis mulle anti igasugust infot ja siis keerati kõik jälle kinni uuesti . et kuidagi nagu , ma ei tea , mis seal oli , mingisugune juriidiline probleem vist nende andmetega , et . et kuidas sul täna noh , see juriidiline setup on , et  kas need andmed on minu omad , kas need on sinu omad ? Andmed on jaa , andmed on ikkagi inimese enda omad Euroopa Liidus GDPR-i järgi . ja on võimalik need välja küsida ja on võimalik ka , kui sa oled geenivaramu , geenidoonor , on ka võimalik neilt välja küsida . ja siis noh , see on ka üks track , millega me eraldi tegeleme , et nüüd kõik need 200 000 geenidoonorit . et need saaksid tulla meie teenust kasutama  ilma , et nad peaksid uut geenitesti tegema , et hetkel me teeme veel neile täiesti uue geenitesti , aga noh , mõnes mõttes on see ressursside raiskamine . et mis me seda uut testi teeme , kui me võiksime neid samu andmeid kasutada . ja seal meil on , praegu on mõned tehnilised probleemid lahendamisel , aga põhimõtteliselt mingi hetk hakkame seda ka pakkuma . Huvitav , kas seal nad siis teevad teile mingi API või ? No tegelikult on seal riiklikult plaanis ka teha üks eraldi arvutuskeskkond , kuhu meiesugused ettevõtted saaksid . nii-öelda panna oma siis need mudelid , mille järgi mingeid tulemusi arvutada , panna nende . ütleme serverisse või pilve siis üles  et saaks inimestele arvutada neid tulemusi , ilma et need andmeid oleks vaja üldse välja anda . jah , et selline plaan on seal ka , hetkel sinna läheb veel jällegi paar aastat aega , et hetkel lahendus on ikkagi see , et need andmed välja küsida . ja siis nendega teise teenuspakkuja juurde tulla . Masinõppes on see andmete märgendamine , leebeldamine , annoteerimine on nagu suur teema , et  samas mulle tundub , et teil on justkui see
palju sellest on nagu ette ära tehtud , et teil on juba sellised andmed , mida te saate nagu , mille peale saate loota , eks ju . et teie keerukus on mujal vist . Tegelikult seal on vaat see koht , kus mina näen nagu sihukest suurt tuleviku perspektiivi . on see , et andmete leibeldamine , just nimelt sa väga hästi ütlesid , et kui ütleme , et . võtame mõne biopanga , noh UK biopanga , Eesti geenivaramu , kellel on suur ports andmeid , geeniandmeid ainult . aga kui sul ei ole kõrval seal ühtegi label'it , et sa ei tea nagu selle inimese kohta rohkem mitte midagi . siis sul on need , see andmestik on üpris kasutu . ja mida siis praegusel ajal siis biopangad kasutavad , ongi meditsiinisüsteemi andmed . kus sul on siis label iteks on siis diagnoositud haigused , välja kirjutatud ravimid , analüüsi tulemused . Need tulevad meditsiinisüsteemist ja siis lisaks , kui sa hakkasid kunagi geenidoonoriks , siis küsiti sult nagu ühekordse küsitlusega veel küsimusi , et . et näiteks , et kas sa suitsetad , mis su haridustase on , noh selliseid küsimusi veel sealt juurde . Toitumise kohta küsiti ka natukene , et mis sa arvad , mitu korda sa eelmisel nädalal kartulit sõid ja kas sa sööd liha ja kas sa jood kohvi ja . Noh , sihukeseid , selliseid lihtsaid küsimusi , aga mis ja nende andmete pealt saabki siis praegu neid mudeleid ehitada . Et me saamegi , meie näiteks ennustame siis ette , meil on praegu valmis kolm polügoonset riskiskoori . On ülekaalu riskiskoor , millega me suudame ette anda sulle riski , et kui tõenäoline on , et sa muutud järgmise 10 aasta jooksul rasvunuks . Siis on meil teist tüüpi diabeedi riskiskoor ja siis meil on tsöliaakia riskiskoor ja nüüd ootamas on veel viis riskiskoori , mida me siis järgmiseks arendame . oot , mis see viimane on ? Tsöliaakia , see on siis noh , rahvakeeli öeldakse talle , tema kohta gluteenitalumatus , et sa ei tohi põhimõtteliselt nisutooteid süüa või . aga noh , tegelikult täpsemalt on tsöliaakia on selle haiguse nimetus . ja kus ma siit tahtsin jõuda tegelikult on see , et aga mida tegelikult veel ei teata . on see , et noh , mis on su näiteks keskmine pulss joostes . Palju sa üldse trenni teed . Kuidas nüüd vastavalt toitumisele sinu kehakaal näiteks muutub , on ju , et kui sa sööd nii palju , et kuidas ta nagu tõuseb , langeb . Palju sa päevas samme teed , selliseid andmeid tegelikult keegi hetkel maailmas ei oma , vähemasti suurel skaalal . ja seal me näeme oma võimalust , et meil hakkab alles kogunema selline andmestik , mis on üpris unikaalne , kust me . ütleme sihukese 3 või 5 aasta perspektiivis suudame hakata ise ehitama siis uusi mudeleid , mis ennustavad . teisi haigusi või mingisuguseid tunnuseid . ma mõtlen , et need liikumisandmed ja pulsi andmed , need tegelikult on ju eraettevõtetel olemas . jah , aga . ja need on eraettevõtetel olemas , aga need ettevõtted , kellel need olemas on , nendel ei ole geeniandmeid . ja ongi see , et selleks , et nagu aru saada seda geenide ja selle liikumisandmete vahelisi seoseid . Selleks sul peavad need mõlemad olemas olema  ja . Kas Geneto , vabandust , Geneto äpis on võimalik ise ka mõjutada nende oma andmete märgendamist kuidagi . kas see feedback loop selles mõttes töötab , et ? praegu mõjutada märgendamist , mis sa , kuidas sa täpselt seda mõtled ? Ma mõtlen seda , et teil on minu kohta mingisugune hulk andmeid  ja teil on geenitest , eks , ja nüüd . kas te tahate nagu mingi aja jooksul küsite mult midagi juurde ja siis nagu minu kohta tehtud mudel läheb täpsemaks või ta ongi tehtud ühe korra ära ja nii ta jääbki ? Meie praegu mudelid ja lähevad täpsemaks sellega , et me siis vahepeal arvutame juurde biopankade andmete pealt , kuna meil endal veel nii palju andmeid ei ole
et siis noh , biopangas tuleb rohkem geenidoonoreid , ütleme , siis me saame üle arvutada , et nüüd läheb mudel täpsemaks , teiseks läheb täpsemaks , et . noh , ma ei tea , seal midagi muud algoritmides leitakse , et midagi saab paremini teha . et praegu ta läheb niiviisi , aga jah , pikas perspektiivis oleks siis see , et kui me jõuame tõesti sinnamaale , et me . sinu keskmiste sammude järgi näiteks oskame midagi öelda , siis mida rohkem meil neid kliente tekib , kes oma päevased sammud kirja panevad , siis põhimõtteliselt saame sealt pealt kogu aeg täpsemaks minna . jah , aga jah , sinna veel on teatud hulk maad minna . ma jäin siin mõttesse , et tegelikult me ju teame seda retsepti kõik , eks ju . maga hästi , söö tervislikult . no okei , sa võib-olla ei tea , kuidas tervislik toitumine välja näeb , et seal on vaja mingit koolitust , eks ju  liigu , eks , tee oma 10 000 sammu , ole pool tundi iga päev õues , eks ju , aga mingil põhjusel me seda ikkagi ei tee . et ma nagu näen , et see mehaaniline pool saab ju nagu äppidega ära kaetud , eks ju . aga nüüd , mis on see päriselt see driver ? mulle tundub , et seal on mingi tagasiside moment , et sul on mingisugune  sa nagu usaldad mingit andmepunkti , a la tõesti geneetika ütleb sulle , et jätad õlle ära kuuks ajaks , siis juhtub see , et . et mis on see motivatsioon ? Väga hästi öeldud , et see tagasiside ja motivatsioon , et noh , kuidas mina näengi seda geenitesti väärtust sealjuures  ongi see , et ühtepidi me teame kõik täpselt seda keskmist nõuannet , et keskmiselt inimene on selline , keskmiselt sa peaksid seda tegema ja nii edasi . see jääb kuidagi kaugeks meile , et seda on kuidagi nii palju räägitud , see jääb meile kaugeks . ja noh , meie lähemegi seal nagu indiviidi tasemele , et me ju ütleme , et mis on nagu sinu päris risk . et me ei räägi mingist keskmisest asjast enam , vaid me räägime sinust ja siis ongi , inimesed on väga erinevad , näiteks meie rasvumise riskiskoor , seal võib nagu tulemus tulla väga , väga erinev , olenevalt sinu geenidest . et tooks näite , et ta nagu vanusega niikuinii suureneb , aga näiteks , et kui sul on geneetiliselt väga-väga madal rasvumisrisk , siis 50-aastaselt võib-olla see risk võib-olla 5%  rasvuda , siis minu arust see oli 10 aasta jooksul . ja samas , kui sul on väga-väga kõrge geneetiline risk , siis on see tõenäosus 45%  ehk see vahe on peaaegu 10-kordne , et noh , et kas 45% versus 5% ja see kuskil seal 70 aasta peale tõusis veel niiviisi , et siis hakkas tõusma ka sellel väga  madala geneetilise riskiga grupil tõusis 20% peale ja väga kõrge geneetilise riskiga grupil oli 75%  niiviisi , et ta on niukene juba 80-20 enam-vähem , on ju , et kummal pool sa oled . ja siis see ütleb nagu sinu kohta , annab sulle nagu seda personaalset tagasisidet , et kes sa oled , sa saad iseendast paremini aru ja see annab sulle  ka motivatsiooni selle asjaga tegeleda , et eriti näiteks noh , kui me nagu rasvumisest räägime . noh , siis noh , seda sa saad kaalu pealt ise ka vaadata . et kus sa oled , aga ta nagu ennustab ka sulle seda tulevikku , et kui sa samamoodi jätkad , on ju , et kuhu sa siis lähed selle trajektoori peal . aga noh , võib-olla olulisem on veel vaadata selliseid haigusi nagu teist tüüpi diabeet . mille siis  risk samuti sõltub väga palju geneetikast ja samas see on meie enda kätes . et kui me võtame ikkagi oma elustiili kontrolli alla , toitume tervislikult , liigume piisavalt . siis me praktiliselt viime selle riski nulli , isegi kui ta geneetiliselt on näiteks väga-väga kõrge . siis me elustiiliga saame viia selle riski peaaegu nulli
vaataks nüüd korra uuesti arendaja pilguga Genetele otsa, et sul oli nagu, ma saan aru, suht puhas leht, kui alustasid, et kuidas sa selle stacki kokku panid, et mis seal on ja miks just sellised valikud? Et meil on siis eespool on siis kaks mobiili äppi, Android ja iOS-i native äppid ja peangi siit korra spikerdama, mis mulle arendaja kirjutas, ma vahepeal juba unustan ära, et seal midagi nagu väga ime erilist ei ole, et iOS-i peal on seal MVVM arhitektuur ja Android peal MVP ja siis et Androidis on RX Java ja mingi coin ja ruumi andmebaas ja iOS-is on Realme andmebaas ja et ma ei tea, mobiili arendajatele midagi ütlevad, mina ise mobiili arendaja ei ole niivis, et ma eski seal öelda, kas need on, kui huvitavad ja põnevad valikud need on. Aga kui palju seal seadmes tehakse versus serveris? Jaa, vaat, mis meil võibolla ongi meie puhul, mis otsuse me alguses tegime, mis on nagu teistmoodi paljudest teistest äppidest on see, et me kasutame local andmebaasi hästi palju ja me oleme põhimõtteliselt 90% äppist on offline supportiga. Niimoodi, et ta nagu ühtepidi annab sulle nagu selle võimaluse, et sa ka aeglase interneti tingimustes kuskil keldris tahad oma toitu kirja panna, siis saad seda endiselt teha, aga ta nagu üldiselt muudab selle äppi hästi kiireks ja mugavalt kasutatavaks. Ja et see võibolla on see, mis me teist moodi tegime, millega on seotud hästi paljud väljakutsed. Et ta tundub nagu noh, et ta on teinud selle appi oluliselt keerukamaks, aga jälle teistpidi kasutaja sõbralikumaks. Mis see suurus on iOS appil? Ma peast ei oska öelda, aga mis me seal pidime tegema, ongi see, et me ei pane seda andmebaasi, mis seal algselt kaasa läheb, ei pane kohe appiga kaasa, vaid ehitasime täiesti siukse eraldi preloaded database ehitamissüsteemi, kus me test keskkonnas seal automaatselt ehitame valmis terve andmebaasi, ja see on aga serverist API-st küsime andmed, aga noh, kui sa hakkaks nüüd küsima live andmebaasist või tähendab appis kohe neid andmeid, meil on juba, no meil on niimoodi, et meil on toite kuskil andmebaasis 20 000. Seal on nii tooted, retseptid, toiduained, et kui me neid hakkaks kõik üle API küsima, siis me noh, esiteks hakkame seda serverit koormama, teiseks see võtab nagu ilmatuma aja, et kõik need päringud ära teha, siis me olemegi ehitanud nagu sellise süsteemi, et me ehitame serveris juba terve andmebaasi, local andmebaasi valmis ja tõmmatakse siis local andmebaas ühe failina alla ja paneks plaksti sinna appi sisse, niimoodi, et seal on nagu mingi seisuga on kõik andmed olemas, et sellised huvitavad uued väljakutsed ja selle kohta, selle me pidime nagu täitsa nullist ehitama, et sellised valmis lahendusi või et keegi oleks nagu väga mõelnud selle peale, et kuidas seda teha, et seda vähemasti sel hetkel, kui me tegime, ette ei tulnud. Nii, Sergei, sa tahtsid vahepeal. Jah, mul kogu aeg oli üks küsimus ikkagi tagasi nende geenide juurde, et kas need muutuvad ajas? See osa geenidest, mida meie vaatame, see ei muutu ajas. Seal geenide juures on, seal lõpus on siuke pool nagu epigeneetika, kus teatud osad muutuvad ajas, aga üldiselt see põhiosa geenidest, see ei muutu ajas. Nad võivad muutuda mingites noh, üksikutes rakkudes, et ta ongi kuskil vähirakkudes hakkab toimuma teatud muteerumine, aga see proov, mis meie võtame, see on
see on sünnist surmani sama . Sest noh , selline teooria , et kui sa oled tervislikku eluviisi nii-öelda harrastanud , et siis noh . kas geenid on ikkagi jäävad samaks või sa suudad nii-öelda oma geenivaramu natuke muuta ja ütleme noh , ma oma laste peal näen , et seal , et vanemad ja nooremad lapsed on natuke teistmoodi ja nad tegelikult natuke meenutavad mind ennast nendel perioodidel , millal nad on sündinud . Jah , seal geenide lõpus on jah , need , see epigeneetika uurib neid telomeere , mis seal lõpus on ja seal teatud asjad ikkagi seal lõpus muutuvad , aga noh , see on sihukene , ta on sihukene väga . et ma ei ole väga sügavuti sinna läinud , ma ise ei ole tegelikult geneetiku haridusega , niiviisi , et võib-olla ajan nagu totaalset pada siin , kui mõni geneetik juhtub saadet kuulama . kuule , me kõik oleme tänapäeval väga kõvad geneetikud ja telomeeride pikkuse mõõtjad , et nagu see ei ole mingi probleem tänapäeval . no las ta olla , aga . seda mingil määral nagu see kogu keskkond ja kõik see mõjutab , aga otseselt see põhiosa meie genoomist ei muutu mm-hmm. Mm-hmm. Mul on natuke seotud asi või küsimus , ma tean , et tehakse mingeid teste , kus hinnatakse su keha vanust . Antakse sulle mingi number , et kui vana su keha on , et siis sa võid seda võrrelda , et kui hästi sa oled seda keha seni kasutanud , et kas ta on vanem kui sina või noorem kui sina , et kas see on midagi , mis on legit ja kas see on midagi , mida võiks geneetoga ka kuidagi seostada ? ma tean , et jah , seda tehaksegi ilmselt sellesama telomeeri pikkusega seal lõpus . Et selle kaudu kuidagi püütakse seda ennustada . Kas ta on , kui täpne see teadus on , sellele ma jään vastuse võlgu . Et seda peaks eraldi siis geeniteadlastelt uurima . aga mismoodi geneetoga seda seostada on võib-olla see , et mis on nagu veel üks visioon , kuhu me jõuda tahame . on see , et kuna me aitame siis vältida elustiili haigusi nagu teist tüüpi diabeet . et siis need elustiili haigused on otseselt seotud suremusriskiga . ja need on omakorda seotud sinu oodatava elueaga . ja kuhu meil on nagu paar sammu veel minna , aga kuhu me , ma arvan , võib-olla aasta pärast või niiviisi võiks jõuda , võib-olla isegi rutem . on see , et me oskaks sulle äpist anda juba sellist tagasisidet , et kui sa nüüd täna toitusid . et täna on su näiteks oodatav eluiga , ütleme 85 aastat . aga kui sa toitud nüüd , toitud korralikult , jälgid meie äpis olevaid soovitusi . siis nädala pärast vaatame üle ja võib-olla juhtus selline asi , et vahepeal küll läks küll nädal aega mööda , aga said kuu aega oodatavat eluiga juurde . et transleerida just see sinu igapäevane käitumine nagu elueaks , eluea punktideks . mida sa võid kas juurde võita siis hea käitumisega või siis halva käitumisega hoopis läheb lühemaks , et . jah , selle motiveerib mu ju on täiesti arusaadav . ma tahtsin veel küsida , et miks te otsustasite mõlema poolega tegeleda , ehk te sisuliselt üritate geeniandmetest aru saada , mis on inimesele kasulik . ja siis teine pool on see , et te arendate ka selle äppi , et neid äppe on hästi palju , on ju , et noh , ma saan aru , et teie unikaalne väärtus või erinevus ongi geenipõhilises nii-öelda soovitustes , et miks te seda API-ks ei teinud ja ei paku kõigile teistele fitness või elustiili äppidele selle asemel , et ise teha ?
See on hea küsimus jah , et ega me oleme selle peale mõelnud , et äkki me peaksimegi pakendama selle selliseks ja pakkuma ka teistele , sest et selle . äpi tegemine on ka väga-väga suur töö olnud , et me oleme seda siin aastaid arendanud ja seal ei saa töö mitte kunagi otsa , et . muudkui võid teda ägendamaks teha , et meil on seal striipkoodi lugejaid , väljakutseid , toitumispäevik , toitumiskava . trennipäevik , sammude lugemine , väga palju erinevat funktsionaalsust ja ideid , mida teha on nagu meeletult . et eks me oleme partnerlustele avatud ja vaatame ka sellise pilguga ringi , et võib-olla pakkuda platvormina seda asja hoopis teistele teenuspakkujatele , et ongi , et peale geenitesti . meie äpp on nagu üks , mida sinna peale saab panna , aga et võib-olla sinna sobivad küll ka teised äpid veel . aga noh , see põhimõte , miks me üldse seda teeme , et miks me näeme , et äpp ja geenitest peaksid kokku käima , ongi see , et . teised geenitesti pakkujad pakuvad sulle sihukest ühekordset tagasisidet , et ütlevad sulle , saadavad mingi PDF faili , et näed , et sa oled . sa oled , sul on nagu sellised riskid , sa oled selline ja selline , aga see on nihuke ühekordne info , et sa loed selle läbi , võib-olla nagu midagi jääb meelde . võib-olla mõne väikse muudatuse püüad oma elus ette võtta , aga tegelikult ta läheb kuidagi sinust mööda ja ta ei muutu praktiliselt kasutatavaks ja siis meie näeme just , et läbi äpi . me saame need nõuanded , mis me seal anname muuta nagu igapäevaselt praktiliselt kasutatavaks . ja hakata ka jälgima , et kas nagu inimene siis , kas meie klient siis toitub ja liigub vastavalt nendele nõuannetele . aga nagu sa mainisid , et seda äppi on arendada ja arendada küll ja veel , on ju , et . et kust te võtate need ressursid , et seda edasi arendada ? jaa , where is the money ? mitte ainult money , vaid noh mitu arendajat teil on ja kui palju tegelikult oleks vaja arendajaid ja noh . ka muid funktsioone , disain , tootejuhid ja nii edasi , et . kui suur teie tiim praegu on ja kui suureks seda tegelikult oleks vaja kasvatada ? Jällegi hea küsimus , et meil on selline huvitav mudel , kuhu me veel ei ole jõudnud . et me Eestis teeme koostööd Elisaga ja meil on see koostöö enam-vähem esimesest päevast , kus me ettevõtte asutasime . kuna Mooncascade oli eelnevalt Elisale teatud asju arendanud , siis leidsime väga hea ühise keele ja Elisa leidis ka , et nad tahavad  sinna valdkonda siseneda ja rohkem selle tervise poolega tegeleda . ja siis me hakkasimegi seda algusest peale koos tegema . ja siis ongi nagu niiviisi , et meil on nagu enda tiim on sihukene , ütleme 6 inimest , aga noh , Elisa poolel on veel terve ports inimesi umbes sama palju veel juures . ja praegu me olemegi Eesti turul , toimetame ja . jah , ja siis ongi nagu seetõttu on nagu need ressursid võimaldanud ka palju rohkem saavutada võib-olla sama rahaga , et kuna meil on Elisa ka veel seal juures , aga me oleme investoritelt kaasanud siiamaani mitmel korral raha ja nüüd praegu olemegi . siin lähinädalates minemas Funderbeami , et järgmist ringi tõsta ja sellega laieneda välisturgudele ja jätkata loomulikult ka tootearendust . Kas see Funderbeami valik on nagu marketingiga seotud kampaania või ? ma mõtlen , noh , tegelikult valdkonnas on ka investoreid , meditsiinitehnoloogia investoreid on ju ka Eestis on inimesi , kes sellega tegelevad , eks ju , et . jah , et meil on , kuna me oleme business to consumer toode , siis meile Funderbeam sobib väga hästi , sest et . Need väikeinvestorid , kes meile tulevad , hakkavad ka ise toodet kasutama , see sõnum , mis me välja saadame , jõuab ka  klientideni
et siis me ühendame kaks asja ja Funderbeam või ongi väga hea platvorm just business to consumer toodetele . ja see kampaania siis läheb , need vist on alati rahvusvahelised , et . jah , see läheb rahvusvaheliselt laivi . Ma arvan , kui nüüd läheb hästi , siis ta läheb kas järgmisel nädalal avalikuks või ülejärgmisel nädalal . väga lahe , väga lahe , siia lõppu võiks natukene nüüd vaadata , sa oled 4 aastat startup'i ehitanud , et mis muljed siis on olnud ? No eks ole nagu igas startup'is olnud tõususid , mõõnasid . Tehtud vigu , tehtud õigeid asju . Mis oleks võib-olla huvitav välja tuua , eelmise aasta alguses olin ma korra ise sellises olukorras , kus ma olin . ütleme , mitte läbi põlenud veel , aga ma olin sihukeses läbipõlemise äärel , et noh , et päris pikalt . kust sa teadsid , et sa olid selles olukorras ? ega läkski tükk aega aru saada , et mis mul siis viga on , et noh , nagu oli selline olukord , et . kuidagi hommikuti ei tahtnud enam arvutit kätte võtta . et vaatasid seda , aga kuidagi sihuke täitsa sihuke tunne tuli , et ma ei taha seda arvutit väga näha . ja kõik tööasjad käisid sihukese läbi jõu ja valu . ja siis ma nagu taipasin ise , et ma olen läbipõlemise ääre peal . ja aga mis siis aitas minu puhul ? oli see , et ma läksin täitsa ausalt , rääkisin kõigi oma töökaaslastega üks-ühele . et ütlesingi , et mul on nagu selline olukord ja rääkisin oma partneriga , Elisaga , rääkisin investoritega . ja ütlesingi , et näed , mul on selline olukord ja et ma tühistan kõik oma antud lubadused ja  ma hetkel olen sellises kohas , et ma ühtegi uut lubadust ei anna . ja ma arvasin , et selle peale nagu inimesed saavad pahaseks või kuidagi noh , et mis mõttes , et kuidas sa niiviisi saad teha . aga mis välja tuli , et siin IT-valdkonnas ikkagi see läbipõlemine on sihuke teema , mida on , millega on paljud kokku puutunud ja hästi palju mõistmist tuli vastu  ja see mõistmine võib-olla oligi see , mis minule andis jõudu . et peale seda , kui ma olin seda teinud , korraks nagu platsi tühjaks saanud , et mul ei ole nagu seda koormat kogu aeg pea kohal . siis ma sain , noh , mõne ajaga sain ilusasti ennast uuesti järje peale . ja kõige rohkem jõudu andiski see inimestepoolne mõistmine . see on jah , hea retsept ja ühtepidi näitab ka ära , et kui sa näed , kui sa saad seda mõistmist ja näed seda mõistmist , siis nende inimestega saab nagu edasi teha , on ju . kui seda mõistmist ei teki , siis võib-olla ei olnud seda mõistmist ka ennem olemas , et . noh , mingis mõttes eraldab terad sekaldest , eks ju , et ja võib-olla see , et noh , igal inimesel on oma stressi nii-öelda  ma ei tea , trigger'id või käivitajad , eks ju , et mis on see faktor , mis selleni nagu tegelikult viib . et noh , jättes selle kõrvale , et kuidas seda vältida , noh , seal on jälle tuleme tagasi , maga , söö , liigu , eks ju . et üks tihti mainitud faktoritest on see , kui  sa ei saa nagu , kuidas ma ütlen , mul ei ole head sõnastust öelda , aga sa ei saa nagu aru , kas sa nagu , kas sul läheb hästi või halvasti . et keegi ei anna sulle seda tagasisidet ka , eks ju , et see on nagu see koht , kus see stress võib nagu kiiresti kasvada , et kui sa oled sellises ebaselges olukorras , et  et kui nagu probleemid on selged , siis ei ole tegelikult väga palju muret , on ju . aga kui ei tea , kui palju probleeme on või kui suured need on , eks ju , et siis . siis see on võib-olla see koht , kus just tööl
see läbipõlemine kiiresti kipub tulema . jah , või hakkad nagu keskenduma liiga palju nendele probleemsetele kohtadele ja unustad ära , kui palju tegelikult on arengut , kui palju on häid asju ja nii edasi . et siis ma sellest ajast saati püüan sellise , rakendada sellist tänulikkust ja panen nagu kogu aeg kirja , et mis nüüd tehtud sai jälle ja kus me nagu oleme . Ja mis see meie nagu suur eesmärk on ja need annavad kogu aeg jõudu edasiminekuks . jah , mida sul on Algorütmi kuulajatele veel öelda , pakkuda ? jaa , et kindlasti Algorütmi kuulajate seas on ka samasuguseid arendajaid nagu mina olin 4 aastat tagasi , kes on natuke kimpus oma ülekaaluga , et  et siis ma teeksin sellise üleskutse , et võtame ennast koos käsile ja otsige üles App Store'ist elustiili äpp . et Eesti turul me olemegi koos Elisega siis brändi all elustiil , pange see peale ja sooduskoodiga Algorütm saab siis ka 30% soodsamalt selle äpi . Ülikõva ja see on siis Ü-ga , mitte Y-ga . jah , ma saan aru , et saade on meil Algorütm Ü-ga . saade on ja meil on rütmiline saade . väga lahe , see on hea ja aitäh , kasutan ise kindlasti seda võimalust . et olin küll varem kuulnud sellest elustiili äpist , aga kuidagi  võib-olla see , et ma olen , ei ole Elisa klient natukene rolli mänginud , et natuke vähem sellist nähtavust nagu minu suunas . seda ei tasu karta , see sobib nii Tele2 kui Teli klientidele , et see on lihtsalt nagu eraldi teenus . ja ma ise ütlen , et tegelikult see just sihukene kaalu langetamine , hästi süstemaatiline tegevus , see tegelikult tarkvaraarendajatele sobib jube hästi . et sa paned ennast kirja , et mis sa söönud oled või teed siis toitumiskava järgi toitu . see on tegelikult tarkvaraarendajal on tegelikult väga lihtne kaalust alla võtta , et see on kuidagi sihuke hästi süstemaatiline tegevus . just  võib-olla lõppu siis selline küsimus sulle , Jaak , et kas sa tahad vastata küsimusele , mida ma ei ole veel küsinud ? nii , et kui jah , siis mis on see küsimus ja ole hea , vasta palun . jah . mul kohe niiviisi kiiruga ei tulegi , et me siin oleme ikka enamus küsimusi läbi võtnud , ma arvan . väga hea , kas sa arvad , et äpid lahendavad meie elustiili probleemid ? äpid on üks osa sellest lahendusest , et tal ongi nagu äpp on see tööriist . teine pool on hästi suur pool on , millega on vaja tegeleda , on motivatsioon  ja osa sellest motivatsiooni tuleb hoopis veel psühholoogilistest tööriistadest , millest me täna ei rääkinud , aga kuhu me ka liigume . ja osa tulebki oma keha paremast tundmisest , mis tuleb läbi geneetika ja teiste testide . ma arvan jah , see tagasiside on oluline , et mida rohkem andmete osas ma saan ja mida kiiremini ma seda tagasisidet saan , seda parem . ma ise näen , et võib-olla mingit kubjast oleks ka vaja  ja võib-olla see on mingisugune digitaalne assistent , kes elab minu andmete peal ja annab mulle soovitusi erinevates kanalites sobival hetkel , kuidas käituda . et see on võib-olla midagi , mida võib 5 aasta perspektiivis nagu näha trendina . sest ausalt öeldes ma ei jaksa neid ekraane ja neid UI-sid vaadata nagu päriselt , see on lihtsalt nagu noh , osa nendest on ka halvasti tehtud . see on lihtsalt nagu , ma ei tea , proovi rentida Europcaris autot nagu , mine lolliks . et aga jah , see peab leidma väljundi kuskil , mis on inimesele nagu kuidagi lähemal . ma ei tea , mis see on
aga võib-olla see on mingi digitaalne assistent . Võib-olla need on lihtsalt sinu sõbrad . Või on minu sõbrad jah , jah , jah , täpselt . jah , jah , sinnapoole me ka jällegi liigume , et koos neid asju teha , sellepärast ma ütlesin ka üheskoos , et me oleme . just sellel aastal välja tulnud väljakutsetega , mida saab üheskoos teha ja me oleme teinud ka ettevõtetele privaatseid väljakutseid . ja mingil hetkel kindlasti tahaksime sõpruskondade väljakutseid teha , et mitte sa ei ole sellel teel üksinda , vaid see probleem on ühiskonnas väga suur . ja väga hea , kui sind sõbrad toetavad ja et tee iga päev 10 000 sammu , aga tee seda koos sõpradega , koos meie äpis oleva kommuuniga . et see annab hästi palju motivatsiooni juurde , nagu me oleme oma kasutajate pealt näinud . Just , aga sellega tõmbakski tänasele saatele joone alla ja veel kord mainin ära , et siis järgmine saade numbriga 100. saade on siis toimub laivis 7. oktoobril Literaadis . koguneme sinna 9:30 paiku , aga nii Youtube'is kui Facebook'is oleme siis nähtavad . ja koha peale mahub piiratud hulk inimesi , et jälgige Algorütmi Facebooki kanalit , et sealtkaudu kindlasti saab infot , et kuidas ennast ka koha peale registreerida . ja aitäh , Jaak , ja aitäh kõigile kuulajatele , aitäh , Sergei , et vedasid jälle saadet minuga koos ja kuulme sinu siis juba järgmisel nädalal ja seal peaks olema siis kogu Algorütmi tiim kohal . just , kohtumiseni laivis , aitäh , Jaak . aitäh ja olge terved .